I atu hi Lautu upa vialte kan i hngak ko i atu hin biaruahnak thok kha si cang lai i zaangfahnak tein vei ah na telephone in biaruah si lai caah khan a saupi ruah awk a ṭha lo i bia kan i hal te dingmi kha tawinak tein kan duhmi te khan kan phit khawh ahcun mah cu kan i lungsi ko lai ti kha van chim ka duh i nangmah cu Laimi lakah kan pa bik Laimi kong zong a thei bik cun nainganyi le zong uknak lei zong ah herhmi vialte kha ruahnak kan pe khotu le cun miphun lei kong zong ah a kan chim khotu si tiah kan ruah caah hin tuzaan ah hin kan i sawmnak a si i hika hin a ṭhumi lakah hin an theimi kan um nain an thei deuh lomi zong an um khawh lai caah an um an um men lai caah khan zaangfahnak tein a toinak tein mu a toinak tein nangmah na kong te kha a toinak tein na kan chim khawh ahcun hmasa bik ah mah cucu vun sawm kan i duhmi si. Keimah hi ka min cu Lian Uk ti cu si kaw ai bu cun Hlei Uk ti si. Sinain Hakha in translate kan tuah ve ta Lian ko i ka nu le ka pa cu atu chan nung ti lo. Ka pa hi Pu Vun No si, ka nu hi Pi Zing Kawi si. Cun kanmah hi Thangit chung kan si. Leitak khua tlami hi kan si. I rea Rangoon in Rangoon University in law ka awng i simi ka ṭuan chungah hin ngangazi ka tuah tikah hin vei si kaw atu i ne vun chan ah vei hi hoi si pung si upadi kong hi ruahnak nan tak lai ti si ma kha Rangoon University kha keimah u song in ruahnak kan rak pek. Cu hnuah Hakha changkhat kua 70 kum ah ve ruahnak pek kha a ngan pin a kau kan tuah ṭhan hoi ruahnak kan pek ma cun an minung Laimi lakah 50 nak tlawm lo nikhat zan khat chungah a in kan tlei mah chungah cun keimah lawng kha tazan ka cuai a dang pawl vialte kha cu tazacuainak pohmah an hmu hna lo tazan cuai hna lo i keimah kha zong kha tete um lo nain cozah policy case a si caah amah hi sual kan tek lo ahcun a ṭha lo in ka ti keimah kha kum hnih te a cheu pidan ka tek sinain ka bia bia kan kum thum thong sung um cang i mah kha ka rak cem ni khan ka rin piak in mah ka bia di cang ka hung chuak cule atu tan hi thimnak khan 1990 ah khan thimnak khan kan mi thimnak khan paruk Hakha kan i zom i kan kan zong kha kan zong kha cozah le ralkap le in party in NUP nak lei zuam mi si ma kan keimah kha me tam bik ka hmuh ta khan keimah kha NPP kha a hung si sinan cozah nih thimnak kha an cohlan lo caah zeihmanh cozah tuah khawhnak kan ngei lo. Keimah tu kha rea General kong ah Laitlang Laimi hi General kan vun um ahcun Phoisipung Chinpi ne Phoisipung um hau tiah Chinpi ne Phoisipung Rap ka tial ka tialmi kha cozah standing ka tialmi kha mah kha a lam lo in an tlaih i mah kha ve doctor pastor Kio inn ah kan mi kan an ti mah kha an tlaih an tlaih i keimah lawng an kau i mah hi na tialmi cuman ka ti cu Phoisibu Chinpi ne Phoisibu che kha upadi cu kan lawk si win a thami si mi si ko ti mah kha Dasan ne ko khan salan ne ko kha thong chung an tlai ko nan keimah kha an ka tlai lo. Thim lo khan cang i keimah an ka tlai lo hi ka tuah nak ah ve lai. Tein ca chuk so lai tungtang te tuan hi a lang lai ti dok si si ma cun keimah kha India lei ve saring in ve siangpi in hi chung lai len in ngai phai te ngai phai bi India kali India khan kum hnih hrang kum hnu ah India zong khan a him lo an ka ti century an ka pek. u i thei na khan century cu Mizo lawng kan cang hmasa hna cun Mizo khan cu ti hna lo kala kala pawl kha kala pan pawl kha an hung cawng ma cun America New Delhi ah meeting a kai ma cun tiah ti do refugee a ummi ma cu refugee ka si do kan i him lo ah tiah New Delhi zong ah an ka ti ma cu America in ka ra i tiah zei kan ti hnga khi ve visa khi an kan tuah piak i mah cu visa le passport kha an kan tuah piak i Red Cross nih ve an kan tuah piak passport an kan tuah mah cun America 1990 kum li ah kum phan mi mah khan 1990 kum sari kum ah Washington DC ah a voi တောင်စု မြန်မာနိုင်ငံအစိုးရခန် an ka au ma khan ma ka ma cun ma te kha di ma te kan ti loi ma te ma ka chok than i ma cun Facebook kong kha kan tuah i Chinpi ne Chin State initial Chin State Constitution Chin Constitution ti kan tuah i ma lo ko tampi an phawt i ma cu atu tiang hi ma cu si a tlin lo ahcun nan za khawh rih ko ma cu chim khawh mi si. Atu pakhatnak cu mah kha FK Lehman he hnaring ah risan nan rak tuah he zeitik kum hrawng na si zeicahdah hnaring ah hin nan nan rak kal i research hi rak tuah rak si timi te kha a toinak tein toifiang tein na kan chim ah khan hmasa bik ka kan duhmi si ka lawm. Ring khoi Dr. Lehman he kan rak research a rak tuahmi 1997 kum si. Sawma le kum sari maw? Kawlram mi phun tampi zong ko nain a Laimi Lai Laimi thing lai na thim ti ka cal khan bal hi a Laimi kong hi anthropology na tial nih man lo ta ka thim ni se ti cun Saring kan tin mi le lak hi cu saring hi ahin zei khuapi pakhat a si. Cule Lai phung in Lai biaknak a zulmi an rak tam ngai lio si. Mah dan cu Laimi kong hi kan kan tuah cun Laitlang cu kan tuah kho bik lai nak ruahnak hi si. Bia mah chimnak ahcun Saring i research kan tuahmi nih thari zei siam cu kan tuah kho ai tiah a ti bal. Ima cu Saring kan nak kong si cu le Lautu kong he pat te lai in bia Dr. Lehman he cun a dikin mutualing sinah kan kal i kan hal cun a dangdang zong ka chung ah kan vak. Tawm an thletnak khi kum saupi an ka thletnak zong khi zei zei kum a khua zei an tlaknak hi zei kum dah si ti bantuk hana kan kan to i asinain zeihmanh a fiang lo i zeihmanh a fiang lo tikah kan biak tawm an kan ngei lo ka ti ah ziah zeihmanh um lo timi zong cu a si ve si cu a rak ka ti mah cu ka rak i ni seh mah cu tikah nikhat cu pulet pulet na hi pulet ku inn cu hlan lio ning khin lawng zong ri inn ki zong ri amah cu bawi si lo nain Sulaiman kan ni ama hlan lio bawi a si lio i tlangpi zong a um men i mah cun Lautu ti hi zeitindah a sullam zeitindah a si ti kan hal. Hi Lautu timi cu tai seilung a rak tai le sakal an rak tuah lio kha 47 47 kum sin a rak um cangmi si. Mah khan Saring ahcun Pu Za Kheng hi chairman tai lio tham sa si a pahnihnak cu U Mang Tha cu ti. Pathumnak hi U Tho Ling si. Cule a palinak mah hrawng lio cun U Thla Mang hi a si cang rua ka ti. Hi cucaah cun Sakal chairman sakal ni na lamtu ti hi hi sullam si ai tiah kan hal hna. Hi anmah lak i tlangmi pakhat pa nih Hakha in bawi tlung i mah nih cun le 22 a hlei kan kai bak hin nanmah i a kan hal duhmi cu nanmah khuazei tlang dah nan khuatlang zei si ti kha a kan halmi si lai nan amah nih khan lawng kha a zoh pah i lawng a zoh pah khan a kan halmi si caah khan mah hi lawng kong kan hal rua kan ti caah khan lawng lawtu tiah lawtuk tiah a sullam cu lawngtuk si tiah kan lawngtu lawngtu kan tiah tiah kan ti mah cu Hakha in a rat i kan lautu tin an run ṭialmi hi si tiah mah cu an kan chim i cucaah cun lautu ti cu a zei si hmanh ah thongkhat 40 kum 7 kum 8 in a min a um ti hlan tu hlan ah a um lo ti cu kan thei lo i mah cu an kan chim lautu a kong an kan chimmi cu si ko. Hi ke ka tuah te hi ahcun mai lautu an timi hi ve Tharing mah cu tharing nih lawtu an timi hi Hakha in thangki an vun tuah tiah lautu tiah an vun ti i lawtu ti lai lai Hakha in a min aa dawh lo i mah tan lautu tiah thangki an rak tuah i mah lautu tin Hakha nih Hakha holh ah thangki tuahmi kha tharing holh ah thangki an tuah ṭhan i lawtu tiah an tuahmi a si lai tiah ka ruah. Zeicahtiah Kevin hmasa hi tharing lawngte U Za Kheng, U Mang Thang, U Ṭho Ling an si an tharing lawngte kan si. Tharing sinah cun ve atu le tu a tlang a khuatlang nih chim ka hau lai kaw. Mah cu U Tha Mang zong nih mah cu aa cawn lai i cu cun tharing holh ahcun lawtu cu a lung si ko lai i Zaha holh ahcun lautu si lang ko lai. A pahnih in than khawh si ko. Lautu holh holh tikah lawtu kan ti lai i Hakha holh tik Hakha kan tikah lautu kan ti lai i mah cu Kawl zong hi Myanmar le Burma ti ukpi si i lautu ti cu written languages lai lautu ti cu spoken languages lai mah cu Kawl Kawl holh ah Myanmar ti cu Yetaka ti Burma ti cu Kyosaka ti bantuk kha he aa lo ko lai. A pahnih in kan hman kho ko ti hi keimah cu mah cu ka chim duhmi si. Kan i lawm ngai, kan pa kan i lawm tuk. Vei ah a pahnihnak cu Lautu timi atu in a van chimmi kha Hakha lei nih an pekmi min si. Kanmah Lautu holh a si lo, Lautu nih kan pekmi si lo timi bia kha a um. I cucaah cun tuzan caan ah hin kan pa bik na si caah vei ah FK Lehman cauk ṭialmi chungah hin Lehman nih hin a ṭialmi hi thei tam ngai. Cun a hmanmi biafang zong hi Lautu lawng te a hman dih. Lutup timi hi a hmang lo. Ima ca khan mah kha Lautu biafang Lehman nih a hmanmi le nangmah le Lehman nih nan hmanmi biafang hi atu lai na chimmi Lautu Circle Chairman pawl sin i nan lak chinmi khi ma si maw zeitin dah um tu dan si timi te kha fiang deuh in na kan chimh khawh ahcun kan duh ko hnga. I kan nih hika i Lautu upa pawl i kan dirhmun catu na na chimmi ka si. Hakha holh in Lautu kan ti ko lai. Kanmah hon cun um peng ko, Luto si ko timi hi kan dirhmun si ko. Lautu timi cu atu 22 a tlangpi pa i chim bantuk cun Tharing holh ah lawngtuk lawngtuk timi kha lawng lawngtuk sia te kan timi kha mah cu khuatlang min si te an rak tuah i mah cu Hakha lin ca rak ti kan tuah cun Lautu a si ko ti kha a si. Lawngtu lawngtuk timi kha Tharing holh in lawngtu ti an timi kha Hakha holh ah khan ve Tharing se kan tuah ke atu keimah ka chimmi kanmah zong phei holh in lengu timi cu letuk ti an khan Tharing nih lawtu lawtuk ti an timi kha lautu tiah translate an tuahmi si caah khan Hakha nih pekmi si lo. Tharing chimmi lawtu lawtu lawtuk chimmi a rami si ko i Hakha pekmi si lo. Hung ka chim duh. Kan hnu lei khan a min cu ka chim lai lo. USA ka hawipa pakhat nih USA ka kal lio ah hin Pu Lian Uk ka tawn i a chimmi cu Lautu timi hi lutu hi nan si ko. Keimah nih Dr. Lehman ka va zulh lio ah bata ka pian piak lio ah hin lutu kha lautu tiah ka leh ruangah cu lautu nan si ee tiah a ka ti ee timi kha a rak chim bal. Dr. Lehman he lautu peng nan va kal ah khin an min khi lutu ti ma an rak i ti, lautu ti ma an rak i ti. Atu na chim na chim ning ah khan cun 1957 ah kan phan na ti i keimah ka ruah ning ahcun lautu tiah rak ti cang hna sehlaw a dawh ngaingai. I hal kan duhmi cu tlawmpal tik bia a sau pah i hal kan duhmi cu nan kal ah khin lautu an rak i ti cang maw, lutu tiah maw an rak i ti pakhat. Cun atu nai ka chimmi kha Pu Len Uk nih lautu tiah a leh ruangah hin lautu kan sinak a si. Kan min dik taktak cu lutu hi kan si ko ee. Amah mah bia cu amah kan hal i amah nih a chim a si ee tiah an timi hi a hman maw a dik maw timi kha tlawmpal tein kan fian dingah kan nawl. Ka lawm. Ah, bia. Ke ma cu ka ti lo. Ma cu an mi si. Kanmah cu Lautu timi cu atu ka chim bantuk cun 48 thawng in taini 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 timi thangka cu an rak thawi cang cu mu Laitlang nak ta mu. Zeicahtiah taini an rak thawimi zei ruang an rak thawi tiah cu hlan lio in kanmah Laimi kan uk ning an ramuk bawi an um. Cule ramuk bawi nih cun khuakhatnak tam an uk. Cun mah cu ramuk bawi kuttoi ah cun khuabawi tete an ukmi hna an um. Mah ta kha ramuk bawi nih ah ramuk bawi a hmunhma ah khan ramuk bawi hmunhma ah khan chairman sakka cu an tuah. Ramuk bawi pakhat a uknak kha ve Saka chairman pakhat nak an si mah cu Saka chairman ruangah cun Saka khan thuai Saka cu Kawl tai ni an ti ma tai ni khan thuai ma kha tai ni min khan pek dih i ma tai ni min an pek mi cu kanmah Lautu ah cun Lautu tai ni ti si ka chim bantuk khan Samuel kum sari lo lo kanmah cu zaling kan phan i 70, 48 an inn aa thawk i 50 kum si karlak cu Lautu chairman cu Lautu ahcun U Za Kheng, U Mang Thar, U Thio Ling, U Thla Mang hmanh an rak si cang. Mah vialte kha Lautu chairman, Lautu chairman ti an rak si cang. Cucaah 50 kum si hlan in Lautu timi cu chairman a um cang. Cun keimah tuah khi zeitin hmanh khi a si thiam lo. Kanmah kan hal tik hna Lautu hi nanmah a holh in zeidah sullam sia ti kan hal mi hna si. Hi Lautu hi maw sullam a sia kan ti tik hna cun mah cu U Lian Kuat a tlangpi pa nih cun Hakhan bawi a ra i nan khuatlang hi zeidah si tiah a kan halmi kha kan nih kan thei lo i Lautu U Lian Kulh a lawng a zawh pah in ca kan lawng tuk khi lawng nih a kan hal rua te kan ruah cang lawtu kan ti eh tiah kan ti ma cu lawtu cu an ruah maisa ka chairman ah lawtu pa lawtu ah vun i cang ko eh ti kha ma cu a chimmi cu a fiangmi si ko. A fiangmi cu Keimah post office lo mi a fiang tuk. A fiangmi cu nanmah sak chommi si lo nanmah hlan ah ra um cang ti kha na chim duhmi si. Keimah han um dum ta dia kum sui somli kum sui som kum sui cu kum sui ka la ka mu. Kum kua hrawng sang ma ma hrawng sui sang cu. Kum kua chung la saka chairman cu u za kheng le u mang thang le u thio ding le u sa mang ban chan cang sta. Keimah ka ruahnak ahcun bei ah Masaka chairman pawl kha mah lio caan ah khan Hakha Hakha peng ti lawng kha rak si. Hakha ca kha rak um cang tiah ka ruah. Siangbawi te nih Hakha ca kha rak tuah cang i Hakha ca kha vei kha Lautu zong nih khan hman si cang lai i ka ruahnak uknak lei zong ah hin min te hna zong ṭial tikah khan Hakha ca rak ṭial si cang rua tiah ka ruah. Mah kha 47, 48 hrawnghrang ka mu. Ma ruang khan Hakha holh in kan min vialte um dih na ta cun Zophei zong cu Hakha holh si ko cu mu. Sinain nanmah Zophei holh cun Zophei te nan ti ve lo cu mu mah bantuk kha si la cu. Zophai Zophai kanmah cu Zophai kan ti ko cu Zophai kan ti Zophei kan ti ko cu. Atu phai ding kan duh i keimah nih zong nih phai kan ti than lai ka ti nain atu a cia cu ma ti mu ko sa ti tu Zophei kan ti lam ko cu. Pu Liang Uk cu tlawmpal te bia hal duhmi hal duhmi ka nei ve. Hello. Oh. Ka pa vei kha tuna na chimmi te ah khan vei lenman he nan va kal lio ah khan kan lautu min kha transliteration kan tuah ti bantuk na chimmi a lo ngai i ma kha. Asinain amah hlan ah khan lautu chairman pawl zong an ra um cang. Kum riat kum kua hrawng an ra um cang na ti fawn tikah cun Dr. Ngun Le zong nih khan Hakha Hall kha ca in hman a si cang a ti. Mah lio ah khan kanmah lautu min kha nanmah nih transliteration an tuah caah maw lautu tiah kan ra chuah asiloah lautu timi hrim kha i ca in a ra um cang maw timi te kha kanmah kan chairman lautu chairman pawl hna kha lautu timi min in a ra um maw ca in a ra um rih lo maw timi te kha tlawmpal te hal kan duh e kai lo. Eh, um cu hen ta. Ve cu saka chena chon ni kum thang kan ko som li kum ke. Ina chong tang sing ma le lau tu chairman ka ti cu keimah ha kha ka kai dia chang ka i le u chol u mang tha hoi na cu ro san si a um na kha kha kan sina a buk mi si ve ve zong ngai phai u mang le ke na a buk mi an si ve Hakha ca cu keimah zong cu Hakha Hakha in tang di ko cu mu. Hakha ca cu thongkhat le riat thongkhat le kua le kum hlei riat kum hlei nga hrawng an cawn cang si. Mah cu khi Hakha peng kan si caah atu Matupi zong Hakha Hakha peng si caah Matupi peng he atu lio i Thantlang Hakha Matupi a pathum ning mah hi Hakha holh cu Sanhedrin cu siang kan cawn kan cawn lawng si loin Matupi ah Hakha in translation tazi cozah nih an chiah. Hakha zong ah ve acozah nih Hakha holh in tuah an chiah i Hakha i tazi takpian cu hmasa bik U Mang Hlun ti Mang Hlun cu pastor ve Mang Kio a nupi a pa khi si. Cun U Mang Hlun pinsinak cungah U Sang U Sang Al Thang Dun pa ti Sang Al pa nih secretary a ṭuan. Cun Matupi ah cun kan pa Hung Le Khuan kan pa Mang Ceu cu Matupi Vanthok zung ah Hakha holh a letmi si. Sa cawlan nih tluk Matupi dan tak sia kan ti ahcun ve ah Hakha cun ve secretary cu tazi Matupi ah pakhat Hakha ah pakhat an rak chiah cu. Cucu Hakha cu khi te ah thongkhat zakua kum nga hong an rak sawm cang min cang te si cun kanmah thongkhat zakua sawm kum sarih kum mataning kan hlan hrim lau tu cu a rak cang caah kanmah zong nih cun Lautu ti hi te maw te a sullam si te ka si cu ta. I vei ah Carrion thak an tial an tialmi cauk ah khan cun lawtu LAWTU in a um tikah khan mah kha hmasa deuh thong kha kua kum hlei kum 20 hrawng i khi sakal pawl an tuah an thok hrawng hrang Hakha peng ah hin mah miphun hme tete min Zophei Lautu Senthang ti pawl hi khuazei sat ah khi dah base an an tuah hnga, an lak hnga? Vei ah Carrion thak tial mi kha maw an lak mi si hnga maw, asilo le zeitin dek si hnga ma kha kha nangman na ruahnak theih kan ngai a. Vei time carry hi an tial mi hi ve ah Chin Volume 1, Volume 2 ah hin mu. Chin Hills Volume 2 ah nakin Mirang pawl ve ah Brigadier General Simon khi Hakha in a ra i Tharing ah a riak, Aibur ah a riak. I mah cu an diary an diary um ko lai ma khin. Ma diary cu Tharing khua an mi Ai bu phan ni le ta phan ni te tuk ne te hi te diary ta wa um ko. Ima Simon ni a tiam ni chu Simon e tiam ni chu ke tak in theri ne lak an lak mi si. An ni chu cu lio i an chimmi cu si ko lai i kanmah le lam tu cu atu i a kan chimmi cu U U Lian Kul i a tlangpi pa nih chimmi cu mah cun khuatlang min a kan hal i a kan thei lo i lawng kha zoh pah in lawng kha ei a zoh pah in a kan hal caah lawng hi a kan hal rua tiah kan ti ma cu Lawtu ti cun kan timi si ma cu lawtu cu a hnu ahcun ma cu lautu ti cun a si ko lai tiah a kan timi cu a si ko cang. Cucaah cun a fiangmi cu kanmah thong le sawng kum sarih kum i thaling kan hlan lim nain lautu ti cu zeizong kha U Za Kheng zong kha lautu chairman an ti. U Mang Than zong kha lautu chairman an ti. U Chia Lin zong kha lautu chairman an si. U Tha Mang zong lautu chairman an si. U Tha Mang cu chairman a dihnak si, a dihnak tiang si. Chairman duh hnu ah Veka Hakha Thantlang myone uksa hna tuan ka si cu. Fiang ngai ko, fiang ngai ko, fiang ngai ko ti man tete a fiang lomi um lo. Fiang tuk. Reverend Carson te pawl siangbawi te nih hin teh ka pa nang na the tawk ah Lautu timi Zophe timi hi te thong kuya le se khung chairman timi a rak um hran ah hin an hman cang mat hman rih lo ka pa. Bia ko ko somi ko le thlan ah cun amah le ramukbawi ramukbawi nih ukmi cu si kaw ani uk ani uk ti khin si ring si ahcun kulian kul uk um umang tha be khi Lawngtlang bawi khi um umang do an ti cu mu umang do uk ulian kul uk ti bantuk lawng khin a rak ummi khuatlang hi mah ti cu an rak a rak um lo ka ti. Mah hi saka chairman an tuah hnu hin ramuk bawi kha umnak a um ti lo. Ramuk bawi kha an thawh. Cun ramuk bawi a ne ah khan ramuk bawi substitute tuahnak khan chairman kha an chiah hna. Hi chairman nih khan khuatlang kha uk i khuatlang chairman kuttang khan le khuaupa kha khuabawi khan um rih. Chan lio cun mi zong hi bawi zong hi Saling khuabawi ti U Lian Kul te hna hi Saling khuabawi ti si lo. Saling bawi ti si ko. Leitak Leitak bawi, Aibur bawi, Hakha bawi ti bantuk khin um khi khua khi a um lo sinan atu khuabawi timi hi mah cu independent timi Sakal an sakal tuah hnu sakal sakal tangah in sakal sakal chairman tangah khan khuabawi khan thim hna si. Atu i kanmah Zophei Baptist Association te hna, Lautu Baptist Association te hna, Mara Baptist Association te hna tu hi cu ria ria mah cu sakal zulh cun tuahmi ti si. Senthang zong khi sakal Senthang sakal ti khi an rak um nain Riverhrawn Senthang sakal le Bawinihrawn Senthang Senthang sakal ti khi um. Anmah tlang khan an an tam deuh ca le uktu khan rak i dan caah khan Khuapi bawi nih a rak ukmi kha Riverhrawn Riverhrawn Senthang an ti. Surkhuabawi nih a ukmi kha ve Bawinu Senthang tiah saka pahnih an rak um. Zeizong khi Zotung zong khi Rezua Rezua Sakal le zei Rezua Sakal le pakhat khi Lungo maw Lungo Sakal bantuk an um ruak ti an tam ta mu. Ka lawm ka pa. Keimah ka hal duhmi hi atu na chimmi he kan tlawmpal te aa dang deuhmi law perspective lei deuh in a si. A tawi khawh chungin question pathum kha pakhat voi khat zong ah leh khawh a si. Question pathum ka ṭhen lai pakhat ah aa fun dih ko tiah ka ruah. Zei dah si tiah atu ah nangmah nih na chim lengmang tawnmi cu. Lautu le Zophe Senthang timi hna hi miphun a si lo, pengtlang a si ee tiah na ti lengmang. Makhat makha i atu Kawl cozah nih hin tribal group an in maw atu hi a kan pom rua si lo mei lumio noi suan ti maw makha 53 chungah khan kan i tel i lai a va Lautu hi i ka chim duhmi cu atu ah Lautu le Luto issue um tikah hin Luto timi kanmah holh in cun Luto kan ti lengmang ko. Zeitik hmanh Lautu ca in kan ṭial zongah holh kan holh zongah Luto cu kan ti lengmang mi si. Lautu cu Hakha holh, Kawl holh, Mirang holh kan ṭial peng ding, kan hman peng ding kha si. E atu ah Luto a thlen a duhmi pawl nih khan Naypyidaw an va kal i Pyithe ah register an va tuah. Luto timi register an va tuah tikah khan an pe hna lo tikah Lautu, Khaw, Luto timi kha an pek. A tawinak ka hal duhmi mah zawn ahcun hi bantuk hi vawlei cungah miphun min a si ah ram min a si ah also known as timi AKA a si lo Khaw timi hi a um bal maw um kho maw timi. Cun pahnihnak ah aa pemi minthlen timi hi atu Kawlram upadi nih khin atu tahchunhnak ah Chin hi Chin kan duh lo Lai state kan ti lai Zo state kan ti lai va ti hna sehlaw fawi tein aa thlenpiak khomi si maw zei bantuk process dah hau timi. Cun a pathumnak ca pe ṭhiamṭhiam i hi bantuk mi thlen hi tahchun referendum timi zapi hnatlaknak lak si selaw 100% a hau maw 75% hna nga maw atu ah tahchunnak ah Lautu ah khin keimah hei tuak sawsawhnak ah upa vote a pe kho ding hi thong nga an um lai ti ka zum lo thong nga va si selaw thong nga chungah minung zakhat zahnih nih khua kosa in khua ai on pali panga maw pahra pakul maw au hna selaw minung zakhat zahnih nih Lautu tum hi lu tawn kan thlen lai ti hna selaw kan duh dih va ti hna selaw va thleng hna selaw cozah nih va thlen sual hna selaw cu ke Lautu upa mah vialte a tangmi nih khan hnatlak tlak lo kha zeihmanh an tel lo tikah khan makha officially si kho maw timi mah pathum te kha phone in Lautu khaw Luto Lautu also known as Luto ti bantuk hi a um kho maw um bal maw min thlen hi Kawlram upadi nih fawi tein a thleng kho maw cu kho cun referendum timi hi um selaw 100% bak hau maw vote pek ma si asiloah zeitin an tuah tawn timi hi law perspective in kei cu theih ka duh ngaimi si ka lawm tuk. Hei ah miphun timi le hmunhma timi cu aa dang. Miphun cu thim na rami si. Hmunhma cu tahchuan kanmah ve ah khin Khuabung pawng khan Tirang khua kan ti. Tirang khua kan ti. Mah cu Tirang khua cu thawk ta si. Tirang khua rak ummi cu kan an si. Asinain a hmunhma cu Na volume kha than ta deuh ta na volume kha. A volume a dih cang a. Cucaah cun vei hmunhma timi le miphun timi aa dang i kanmah ti Lautu, Zoting, Zotung ti bantuk vialte hi cu cu hmunhma min si ka ti. Kanmah Zophei si ahcun Leitak in a thokmi si ko. Kanmah Lautu si ahcun Tisen khua, Tisen, atu i Tisen khua khin aa thokmi si ko tiah ve khuaruak zong cu Tisen ah khin hlan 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 lio i Lautu vialte an rak umnak Tisen khua khi cu khi atu ah khin ve hau suang ta sam an cawk i cu cang zong cu um ko cu mu. I kanmah Leitak zong cu si mah cu Leitak in khua dang kha an ser an ser sorry atu ah khin Leitak khua kha atu ah khin khul kun hi kan chuah dang cu mu. Cucu Leitak kha khukul kun hi kan si Zophei cu ka ruahnak ah meng 30 meng 20 hrawng holh si hnga maw? Mah cu si. New Delhi te hna tu Washington DC ti reng mu si cu mu. Kanmah tu Washington DC 45 hrawng si cu. Atu New New Delhi zong kau ngai cu mu. Cucaah cun khuakhat khuangan te kan i tan mi khi si tiah miphun kan si miphun kan si lo khuatlang kan si. A khua khuangan pi si ding ka si ko nain khuangan pi a khua kha a min te kan dan ta kan khuatlang pi kan ti ma kha si. Miphun min si lo khuatlang min si ti ka phu cu si. Miphun timi cu thin ah dah kami tahchunhnak ah kanmah Cinzah thang te kan theih dingmi si Cinzah pakhat kalnak kip poah ah Cinzah an i kalpi. Asinain Tharing te hna cu kan i kalpi ahcun Tharing phun ti cun thiam lo cu mu. Chungin thiam lo cu mu. Cucaah mah kha ve khuatlang cu khua ngan khua kau deuhmi si ko i mah ta cun tiah khuatlang tiah kan ti duhmi si. Khua cu kan si America hi kan ngai cu miphun si lo. America miphun le na caw di mah ta cun miphun America American hi a um lo. An passport an ṭial tikah America cu citizen of United States of America an ti. United States of America ti zong an ṭial. Kanmah zong kanmah hi cu Kawlram nih lamchan mah Kawl miphun an si kanmah Lai miphun kan si tuah. Kawlram khi miphun tampi Shan ne Kachin ne kan in phone caah kan passport ah khin Citizen of Union of Burma ti tialmi cu a dikmi si. Atu i Myanmar tiah tialmi kha lung a dik lomi si tikah Chin le Kachin siannak in Myanmar kan si lo cu mu. Mai te ma ka tlaih ngai mi si. Sian tu cozah cu kan miphun kha ho an dah kan miphun kha kan ci hi an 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 zat mi ti cu vawleicung theih si ko i tu Rohingya zong cu an hi an ti dan ta tikin cu mu. Kanmah zong hi Rohingya nu lo ong mi na mai le ti a chok de te Myanmar nan ti dih lai. Myanmar ti lomi cu Kawlram mi nan si lo. Taluk an kan ti khawhmi si mu. Cucaah cun Myanmar timi hi zei saka si, Bama ti si, saka si. An nih tu cozah nih an ti khawhmi cu Bama kha zei miphun dang Myanmar miphun dang an an tuahmi kan tlangcungmi kan miphun an ti khawhnak ta a kuat an chunmi si cu mu. Cucaah cun zei ah miphun min le khua min min cu aa dangmi si cu le atu kan Chin min mi hi cu min thlen awk timi cu bantuk bukhat bukhat lawng nih cun anmah min kan i thlen kho lo. Khuazah te ta cu Lautu kha min kan thlen ahcun Lautu ahkhin zeitik kan mi sai ti bantuk zapi na tlang na mi ne than in mah kha tuah kha tuah kha hau phun khi si. Anmah nawl in an an thleng kho lo anmah bia si mu. Lautu le Luto timi pahnih kawp in also known as timi Kawhol cu khaw timi bantuk kha ram min le miphun min ah vawlei cung ah um bal maw timi te kha a um kho maw? A cu bantuk khaw timi um bal lo ti kha kan nan aa thei ko cu ta. Si si. Cu Lautu si kanmah i kan kawhnak local Lutu si mu ta. India ram khi anmah ka lawng cun Bharat a si. Mah cu Hindi nih Bharat an ti. Cun Urdu holh si ahcun Hindustan an ti. Cun vawleicung nih India India ti ngai mah cu an nei kan kong ta. Japan zong anmah an i khawmmi cu Nippon si. Kan vawleicung nih Japan an ti nain an leh khan ko. Ti hmanh ti lo. China zong khi anmah Chunghua ti sinain vawleicung nih China cang hna ma khan tampi an te khan mi si cun ve khaw ti si kho ve cu Japan zong cu ve Japan khaw Nippon an ti an ti A si si maka kan hal duhmi si. Keimah pakhat te hal kan duhmi cu Ruahnak kan pe tuah. Pakhat te ruahnak pahnih te kan pe tuah ti kan duh. Cucu zei a si ti ahcun Lautu mi hi miphun pakhat te kan si cu. Holh kan ngei, nunphung kan ngei, hla kan ngei, ca kan ngei. Cucaah miphun pakhat kan si. Halkha Thlangtlang he i cawh kan hau lo. Kanmah Lautu lawng tein kan holh te kan holh lai, Lautu kan i ti lai. kan holh le kan kan ca kan ṭhanchoter lai ti khi va si selaw ti u selaw ah Lautu nan thiam ngai kha na kan ti la maw e kha nan Nepal la kha na kan ti lai dah ruahnak kan pe dawt tiah zong kan nawl. Ah bia holh cu khua zong le holh a ngei kho. Cun atu Lautu nih holh kan ngei, holh kan ngei, zinzemu kan ngei timi cu Hakha ah dang lo. Tonlo puan kan hman dih, tonlo puan kan hman dih, tithawl kan fen dih. Holh zong hi ve consonant la vowel mi consonant kan khat dih, vowel lawng kan i dang. Tahchunhnak Mara he khin ti kan ti theu. U hi u hi kei nupi hi ve sang suai ti si. Asinain ve cu anmah Mara Mara holh ah sa phi ti si. A dang hna cu nan a vowel le a consonant a khan consonant cu a khat ko cu mu. Sa phi S le T so cu mu. Sang suai cu bantuk cun Hakha le hman nga dan mi hi ve consonant le vowel lawng a dang mi si holh dang ti holh dang ti khawh mi si lo. Tin te mu zong a dang an ti kho lo. Thil kan hman khi zong na phun kan hman khi a dang a dang lo. Hakha kan dang kan khat ti. Ve cuta kan dang nak um lo. Holh cu kan ngei ko. Holh cu Hakha he tlawmpal te a dang deuh lo. Dialect lo si. Language lo. Kawl ning in ha te tian divide and rule tu ma cu Kawl nih ma bantuk ca an than duh ngai. Can ve atu hi bantuk zong hi ve ruah thiam awk si. Ve Saring nih Lautu nih Hakha he aa dangmi zeihmanh kan ngei lo. Holh aa dangmi cu dialect dialect ti vawng lawng kan i dang consonant khat ti. Tok lawng consonant kan i khat ti. Cule mah ti Saring nih kanmah lawng kan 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 song le kan vele ti kan ti ahcun kan fale vialte hawi hmanh theih kho ti lai lo. Hlan lio ah holh kan rak theih lo caah Lautu le Vehrawng vialte Mara hrawng le rak tam sian rak tla. Holh rak thiam lo caah promotion rak hmu lo. Saring in ve sa khanon um khi um i onon dik si ma cu pakhat um. Bo hnih bo thum tiang. Cun kanmah leitang hin ve Sergeant Meza hi bantuk kong khin um. Khuabung in u ve pakhat bo hnih rak um cu bantuk cu si i cun holh thiam lo zeihmanh khoi ka man kan thok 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 si ko. Cucaah cun holh a kau deuh mi kan ve Laimi kan ti ti ahcun holh pakhat kha kan i khawm ding ka si. Parliament ah bia kan bia kan ceih ti hnga mi holh kan i kan i ci ding si. Hakha kan hman ahcun kan holh Hakha peng kan holh pakhat na tlau lo. Lai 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 mi holh zong a tlau lo. Kan khat dih khi aa dang mi khi khi zeimalo aa dang dong tak lo cu ve saring Lautu Zophei te hna nih Hakha holh dang kan ngei, Tintem dang kan ngei ti khawh mi cu a si lo. Kan khat dih. Aa dang mi khi chim awk tlak, chim awk tlak lo aa dang mi khi si. Kan nih kan hmuh ning ahcun atu deuh ah hin Hakha holh zong kan thiam hau, Mirang holh zong kan thiam hau, Kawl holh zong kan thiam hau, kanmah Lautu holh nak hmanh in mu. Mah cucu kan fale ca kan duh piak bik hna si. Hi kan holh kha tu han va cawng hna sehlaw kum zeidah an va rauh lai. Kan holh cu degree zong va ngah hna sehlaw rian an hmu kho lai maw ti tiang khi ruah ding ka tampi um. Hi maka zawn ah khan zeitin ah na hmuh ning si timi kha. Oh, asia vei Hakha ca kan cawn ah cun Hakha le Kawl le Mirang holh kan thiammi vialte kha kanmah holh khan ṭial khawh dih si ko cu mu, tuah khawh dih si ko cu. Cucaah cun ve cawn thingmang loin Hakha holh phonetics phonetics si kaw Hakha holh phonetics hi khin kanmah kan holh vialte hi kan duh ahcun ṭial khawh dih si ko i atu kan chim bantuk cun kanmah holh i kan tuah lawng kan tuah lai i holh dang kan cawng lai ti bantuk kha cu kanmah kanmah kha kan lam i phi khi si ve degree zong hmuh degree zong hmuh hmuh tlak tiang kan tuah ko lai ko ko kha te hna nih cun university zong kan tuah ko lai lo ca cun ve kha Hakha tu hi kan zapi tein Laimi vialte a si khawh ahcun nih hmun kha tangtin ve university tiang cawn le Australia hna cun tu Hakha cu ve ah university an cawn cang cu mu choice an tuah cang cu. Cu bantuk cun kanmah holh te hna bantuk a phanh awk ahcun ve kan minung nih phan ti lo. Lautu zong kanmah Lautu cu kanmah zong pe khi thong hrawng hrawng si le kan zapi te nan nan tam deuh lai i thong hra hrawng nan va sing hnga ma cu si ma ma cu zei ti hmanh ah ve mah holh lawng te kan cawn lai ti ah khan cun khi kan fale kha kawr chungah thlak bantuk si cang i san ma kha cu thawkpin ruah ding khi si ko. Kan i lawm, kan i lawm. A cia cun tu hi kan pa hi a ba dang ba sual lai i amah he biaruah cu nuam ngai i kan khua dei dong ruak khawh ko nain cun ka tu he thumi pawl hi a ram kip in kan caan zong a khat cio hna lo i ti ma ca kan kan donghter pah lai i a donghnak bik ah hin kan pa nih hin Pu Lian Uk nih Lautu mi sinah na siaherhmi biacahnak tawite kan tuahpiak law mah hnu cun Norway le in Lily pa Pu Thang Uk nih a donghnak thla kan campiak te lai mu. Si. A ve khi Lautu cu thlaring ah cun saupi kan rak um. Thlaring nih an rak kan dawt ngai. A cheu cu thlaring pa hoi na nih an an ka pawi mel hna nih an rak ka tham cu mu. A zu bong bu hin cu cun ser si ve kanmah Matupi le Thlaring le te hna cu kan rak um ngai si ve. A taktak hin ve ah tangzo sin ka ngei si. I cucaah cun atu ka cun mai ho kong ah hin ve erlo mi rum na thong mi si ka ti. Zeicahtiah caan kan kal tikah Lautu kan ti lai i kan holh tikah kanmah holh kan ve tikah Lautu timi cu khuahrang zong nih amah holh ti kho ko, thang zong nih ti kho ko, Pathian zong nih ti ko, Surian zong nih ti ko i mah kha kanmah holh holh ahcun kan duh ning kan chimmi cu zung i ca kan ṭial tik le ve tikah mah cu Lautu kha hman cu a si i a pahnih in aa khat ko i mah hi nan pahnih a pahnih in kan hmang lai timi hi pom veve ko law zeihmanh thanawnak um lo ti khi ka ve. Mah cu nan ṭha te ko lai. Mah hi ko lawng ah zeihmanh ve a dangdang in i ruah awk si lo. A kan kuat bu ah a kan kuat lo bu ti hoi na zong chim a hau lo i ve nan ṭha te ko lai timi kha cu nan i nan i al tik bia fak fak bia fak tuk in i ti loin a nemnak le a ṭhatnak deuh ve ah ruahnak ṭha deuh a kong min wadah lawng tein chim kho law kha ka duh timi kha mah cu ka chim duhmi si ka lawm. Eh, kha kan i lawm tuk kha. Tun na kan chimmi cu ṭha tein kan kan i hmah thah lai, kan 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 ruat ko lai mu. Vei ah tuzan ah e kan pa nih a kan chimmi hi hika i Lautu upa pawl vialte kanmah zong nih kan rak ruah lengmang ve mi a kan chimhmi kha a fiang pi a fiang deuh pi in a kan chimh tikah kan lungtling cio lai tiah ka zumh. Ca cu hi bantukin computer zong a ṭha sai lo nain telephone in caan har ngai in kan chin ah kan telpi khawh caah hin kan pa Pu Lian Uk cung ah hin tampi Lautu miphun nih lawmhnak kan ngei ko timi kha a donghnak ah chim ka duh i.